Subscribe khaidi Bible Kathar channel no tei bell icon no sini dedi jong ningko sekang video nayani bagai. Subrayang nini merah angku manay nung kuruy ke ninay golwa ang manyake Subrayang nini merah angku manay nung kuruy ke Ninay golwa ang manyake Ang lama koro'y tongkru Lama suyano tuidi Munago ang himoy tongkru Pohoro ano Buscamo arirokay ko Subray katiruin tong jadi Kasiyawiya gulay tong puro Subray sujawin to jadi Ang bajanan, ang himpinay Ang bajanan